Abonchoreria ase chiro yogembo ritukuria rero nigo batenenia ogochogwa wa kirengencho ase keri babere bagoteba buna tibairi besa chinde chonsi korwa se budget yo mwaka bwe chiri bubere na 25 no mo chiri bubere na 25 nebere gukwana ritukuria rero nigo babere bagoteba buna nigo babere bagwatananwa gose municipality yabo ya Ugembo nigo yabereke gwatananwa korwa se municipality ya Kisii ase babere bagoteba buna ne kiorokererio nganigo baganeti gwetenenera gukwana boigo nigo babere bakuboria omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati anyareko bagako barigereria buna municipality onyetaribo nigo batachi gochogwa asegeka muriketo Gilbert Kobi norobotirwa asobime magega ye bunge ye county ya Kisii kunyareko bagegwetia finance bill yo mwaka 2026-2027 ono nigo okorana meka kwanya ko gutuboka kurwa chinsemo au igoro yo gwetigwa gwe finance bill yeyo intu Ugembo asemo rundi chipigipigi asemwaru asemo gwetoga liseino asemo gochogwa zero. Relax nigo batebire muna negento kyokondokia na ende kyogukumia ase ensemo ye municipality yo mochibu Ugembo kunyara kuba etairi no ne shiringi mune budget yo mwaka yo igano mwaka onde abwase municipality yo mochio Kisii ebinyate ko bagekwe kwa shiringi milioni 300 lakini ntuanya oranga igoro ekero assembly yargo etia a budget ya 2026-2027 Ugembo was allocated nil. Ugembo municipality was allocated nil shillings. Ekero our counterpart municipality ya Kisii era allocated 359 million. So na intutuanya oranga sababu teyo toraga mbere igoro yechi bayasanga kichigotoka kitatumeka seito. Iwago tebekine kiorokererio kigochugo chaywa munensemo ya Ugembo mune municipality egento banyako bagokumya nabo bakuboria maswali amange nga ninki batari kunyara ko bagokora gusene bango batari kurwa gusengi batari kunyara ko bakora munense bantu bari asensemo ye county ya Kisii asobogambi. It is our right and we demand here that our rights must be respected. Development ekoru depending nga kitokuru no into revenue yeito ngonya mbatu tageti bago teba nga igu bago mentioning nga chire chinke ngergo se migairo no which language they are using, let them go. Into we stand still and we stand strong and we request all leaders, all stakeholders babuatesi Ugembe guru ngonya gavana wamwire gukora Ugembo ne intutika toyerigi bono nga kitokoye kwa bonkulianga ase amangana ko bagakorekana rero public participation yabo bisabanya ko bagutuma kuri ase county ya Kisii nigo bagwata chifomu cyabo ase hall yo mu Kibu Ugembo nabo igo banyara ko bagutuma banyara ko bagutuma abawonchuri ku kyase chiro ko public participation yabo mu bisondi bwense yatayo etana egonguru kwa Dennis Mauti ondomo secretary bwa abantu bakore biashara etauni ya Ugembo tuabu ateritukuria rero public participation ya gosangirira chibesa nga kichira sangirirwe in the next 12 months. Dan Julius onde mamalisa incho mojama neo business community ase municipality ya Ugembo onde gento na kumirire rero litukeri gari abere gokumya ekare county government yego tomaba obisa gocha gukora public participation patabwa details chire buya asa abantu bo Ugembo gosobwa amatubuya kuba kwabo ase audio yunkoirera ki amabori amange ayirera abawonchuri abo barenga ase chiro batara babo bisawo banyana kuba bakobabwatia wekasi cyabisi cya town hall yeyo banyako bakobasari kurwaroro ekurwa muneke gakenya ko bayo gutume kwa buri tangani nabo go banyako bagutume kwa ase ncherembe go chikino bakora public participation etabwati obwekera nuborobo obwene of late ba chagero kora public participation ba kora n'abafanyikazi ba kuchibicha ba sign bagenda. But today abantu baito bari araisiringa amagoso naro bagokora baitie bintu behind doors nigo beboririe nga kitobauti kire egati yo mu MCA bwenseme yo James Ondari nabo igo no mugavana bwa county ya Kisii Paul Simbarati kinyara ko bakikoirera abamenyi benseme yo kunyara ko bakonyore yesuro kyobwonchoreria era ni gavana ya Kisii county onye babwate differences no mu MCA no yomo sisi ndio wengi atufanyie kazi yeye kama governor members bakanire choteyo kenenge yoge gokorwa ebone bintu bigotenena mpaka twatebi gunande twairu the right direction onye telibo ndiro libono Ugembo teri ya county government ya Kisii nararege kurwa so mu Kibu Ugembo uribo terega tembe kurwa so mu Kibu Ugembo bumachoge chache county ya Kisii amalitane Gilbert Kobi.